Baszoś. Apel myśliwski dla uczczenia pamięci kolegów, którzy odeszli do krainy wiecznych łowów. Wysłuchajcie Państwo apelu łowieckiego. Uwaga. Sygnał uwaga. W oddali słońce wypływa w przedświcie. Lato okrywa pejzaż radością i nadzieją. Drzewa w pełni rozkwitu odziane zielenią. Chmara jeleni dzień wita na polanie. W leśną ciszę płynie głos trąbki myśliwskiej. Czas na łowy jechać, czas na polowanie. Wzywam kolegów Mieczysława Ciesielskiego, Stanisława Lasaka, Alojzego Niecieckiego, Wiktora Szwarca. Wzywam Was na polowanie i wyznaczam stanowisko numer jeden. Wstaje z ciemności, z szarości nieba, wznosi się, wschodzi z mgły bladej nicości, z pustki zagubienia, z otchłani niebytu. Brzask słońca, świt jasny, dzień nowy. Wzywam kolegów Czesława Głąba, Pawła Kosorało, Michała Lechetę, Stanisława Ławrynowicza. Wzywam Was na polowanie i wyznaczam Wam stanowisko numer dwa. Odeszli do krainy wiecznych łowów. Chodzimy po ziemi uwikłani we mgłach bladego poranka i odmętach nocy. Stąpając po kamieniach codzienności, z pieśnią w sercach i wiarą, że kiedyś jak ptaki zlecimy ku słońcu. Wzywam kolegów Jana Głowackiego, Antoniego Dąbrowskiego, Zdzisława Ochocińskiego, Eugeniusza Olszewskiego. Wzywam Was na polowanie i wyznaczam stanowisko numer 3. Odeszli do krainy wiecznych łowów. Widziałem słońce ostatnie tchnienie w zapadającym blasku odchodzącego dnia. Widziałem ciemności i otchłań nocy ciszy wielkiej. Widziałem pożegnanie umierających blasków w żałobnym pochodzie mijającego dnia. Wzywam kolegów Andrzeja Gracia, Wacławę Ciesielską, Stanisława Lisa, Mieczysława Miłosza, Edwarda Seredyńskiego. Wzywam Was na polowanie i wyznaczam stanowisko numer 4. Odeszli do krainy wiecznych łowów. Z leśnych duktów pójdziemy na wieczne łowy z ciężarem wspomnień, żegnani chorałem lasu, jeśli ptak jakiś zakwini, lub ciszą milczenia okryty. Tyle nas będzie w pamięci, ile w tych, co zostali. Koniec polowania. Najmłodszego stażem członka naszego koła, kolegę Jacka Zdrojewskiego, proszę o zapalenie znicza, a sygnalistów o sygnał pożegnania. Dziękuję kolegom, proszę siadać. Dziękuję Państwu.